armas Eesti rahvas, 28. 29. juunil tasub tulla Viljandisse, sellepärast, et siin toimub kiriku laulupidu ja mul on eriti hea meel kutsuda inimesi siia minu kunagisse kodulinna, mis 20 aastat oli mulle kodulinnaks. Siin on muu hulgas uhke Viljandi Pauluse kirik, mis jääb ka vana koolimaja varju natukene. Mõlemad on minu jaoks väga olulised. Seal kirikus ma teenisin 20 aastat ja siin selles koolimajas käisid kõik minu lapsed koolis. Tere tulemast!